Nyob zoo, ntawm no kuv Hmoob Tej Tub Yaj yuav rov qab los qhia txog kev ua YouTube xyoo 2020 na. Yog li qhov txuas ntxiv kuv yuav qhia ntawm no yog qhia txog hais tias cov teb chaws uas lawv ua YouTube es tau nyiaj ntau tshaj plaws nyob hauv qab ntuj khwb no na, seb nws muaj pes tsawg lub teb chaws yom. Tab sis mas raws li nej paub, nyob lub qab ntuj khwb no yeej muaj ntau ntau lub teb chaws na. Yog li ntawd kuv tsuas muab li tsib lub teb chaws coj los ua piv txwv rau nej tau saib yom, hais tias muaj lub teb chaws twg lawv ua YouTube lawv tau nyiaj ntau tshaj plaws no na. Yog tias nej leej twg tsis tau paub los tsis tau nkag siab yom, tau los pom kuv zaj video no lawm los kuj sib cog nrog saib mus seb ho puas nyiam thiab puas nkag siab zoo na. Rau qhov tias kev ua YouTube nyob lub qab ntuj no na, li peb niaj hnub ua tam sim no yom, leej twg los yeej kub siab tshaj plaws na hais txog kev ua YouTube na, tab sis mas thaum tau nyiaj nws tsis zoo ib yam na. Txawm hais tias ob tug phooj ywg na, ua ob channel na, tsis tias ua ib yam na, nyias ua nyias tab sis mas kev tau nyiaj yeej sib txawv thiab na. Rau qhov tias nyob hauv lub qab ntuj no muaj ntau ntau lub teb chaws li nej yeej paub yom, tej lub teb chaws mas txom nyem, tej lub teb chaws mas vam meej na, ces kev tau nyiaj sib txawv na. Thiab ib qho sib txawv ntawd nws kuj txawv hais tias tau view ib yam, tau sij hawm lawv tuaj saib yus cov video hauv yus channel ib yam, tab sis mas kev them nyiaj nws tsis zoo ib yam no na. Nws sib txawv yom. Yog li ntawd cov duab ntawm no kuv thiaj li muab coj los ua piv txwv rau nej tau saib xwb hais tias muaj ntau ntau lub teb chaws na, es lawv ua YouTube ib yam li peb ua thiab. Yog muab hais los ces peb yeej ua lawv qab lawm. Tab sis nws yog qho zoo uas muaj YouTube los txog peb, peb tau ua yom. Yog li ntawd, ua ntej yus yuav ua YouTube no yom, yuav tsum tau paub kom zoo zoo tso, yus mam li nqis peev na, thiaj li tsis nkim nyiaj los tias thiaj tsis nkim yus lub sij hawm na. Yog zoo tshaj plaws no yom, es yuav ua tau mus rau cov teb chaws uas lawv them siab siab na, them nyiaj siab siab no saib mas yus thiaj li tau nyiaj ntau na, yog tias yus muaj peev xwm ua tau rau lawv nyiam yom. Yog li ntawd, ntawm no yog tsib lub teb chaws uas lawv them nyiaj ntau tshaj plaws no na, hais txog kev ua YouTube na, lawv them tau nyiaj ntau tshaj plaws. Ntawm no yog xyoo 2017 lawm xwb. Kuv yuav muab xyoo 2017 coj los piv nrog 2019 na, kom nej tau paub tias txhua txhua lub teb chaws no nws tsis zoo ib yam na, hais txog kev khwv nyiaj na, khwv nyiaj hauv YouTube na. Yog li ntawd, ntawm no lub thib ib na, lub tau nyiaj ntau tshaj plaws uas andap ib los thib ib na, yog Norway na. Lub no yog lub tau nyiaj ntau tshaj plaws hais txog kev ua YouTube es lawv them nyiaj na, thaum muaj neeg view ntau ntau lawm na. Ho lub thib ob no ces Algeria na. Lub no los yog ib lub uas tau andap ob hais txog kev ua YouTube na, thaum xyoo 2017 na. Ho lub thib peb no ces Germany na, los Yelamas na. Lub no los nyob rau Europe yom. Yog lub teb chaws yeej vam meej kawg kiag li thiab na. Tau thib peb na lub no na. Them nyiaj, hais txog kev them nyiaj hauv YouTube na, hais tias khwv nyiaj tau zoo them siab yom. Ho lub thib plaub no ces yog Maldives na. Lub no yog lub teb chaws uas tau thib plaub hais txog kev khwv nyiaj hauv YouTube. Ho lub thib tsib no ces yog Kaus Lim Qab Teb na. Nej leej twg los yeej paub lawm yom, hais txog nraug Kaus Lim, nkauj Kaus Lim mas thiaj txawj zoo nraug zoo nkauj, lawv mas thiaj txawj kho caj zoo nkauj zoo nraug yom. Li peb tau saib saib Kaus Lim cov neem yom. Lub no yog nyob rau sab Axias na, yog ib lub tau nyiaj zoo tshaj plaws hais txog kev ua YouTube no na. Yog li ntawd tsib lub teb chaws no no ces kuv muab coj los ua piv txwv rau peb tau saib xwb yom, hais tias xyoo 2017 no na, es ua YouTube mas lub teb chaws twg lawv them siab tshaj plaws no na, hais txog them nyiaj na. Nws tseem muaj ntau ntau lub teb chaws thiab tab sis mas kuv tsuas muab li tsib lub no coj los ua piv txwv xwb na. Yog li ntawd kev them nyiaj no lawv them li hais tias 1000 view na, 1000 view, lawv laij ua 1000 view na. Tab sis no xyoo 2017 lawm yom. Li puag ta kuv tau piav los ntawm tsib lub teb chaws ntawd na, yog li peb mus saib seb ib phav view no na, es ntawm xyoo 2017 no yom, txoj kev ua YouTube na, es lawv them li cas no na. Yog li lub thib ib no na, teb chaws Norway no na, ces lawv them yog 43 ham 55 dollar na, ntawm ib phav view na, muab hais ua xab liaj na. Ho lub thib ob na, Algeria na, nws yog 25 ham 50 na, 50 dollar na, ntawm ib phav view no na. Ho lub thib peb no ces yog Yelamas yom, nws yog 38 yom, yuav luag 40 thiab. Kev them nyiaj ntawm ib phav view na, xyoo 2017 lawm. Ho lub thib plaub no ces yog, lub no yog Moldova na, no yog 30 na, lawv them na, tau ib phav view na. Ho lub thib tsib no ces Kaus Lim Qab Teb no na, lub no yog teb chaws Kaus Lim Qab Teb yom, lawv them yog 17 dollar na, yog siab kawg kiag thiab na. Ib phav view xwb, yog tias yus muaj ib channel na, es yus ua yus cov video, cov teb chaws no nyiam saib na, ces yus tau nyiaj ntau heev na. Ces ntawm no yog ib phav view, es ntawm cov teb chaws lawv them siab tshaj plaws hauv qab ntuj no na, xyoo 2017 yom. Ces lawv them li no na, tab sis mas kuj tau ob peb xyoos dhau los lawm thiab. Yog li txuas ntxiv no no ces peb yuav mus saib os, 2018 rau 2019 na, rau qhov tias ib xyoos no nws muaj 365 hnub na, ces txhua txhua xyoo ces lawv los mus laij na hais tias kev ua YouTube no txhua txhua lub teb chaws qab ntuj no na nws tsis zoo ib yam na. Thiab cov teb chaws uas tau siab siab li no lawm na, kev ua YouTube na, nws yuav tsis tau li no mus tas li na, tej zaum nws kuj muaj lwm lub teb chaws tuaj txeeb tau lawm los kuj tsis paub thiab na, nws tsis zoo li no mus tas li na, hais txog kev ua YouTube na. Yog li ntawm no yog tsib lub teb chaws uas tau nyiaj ntau tshaj plaws na, hais txog kev ua YouTube na, xyoo 2018 los rau 2019 na. Tam sim no yog 2020 lawm yom, mam tos saib seb 2020 rau 2021 seb lub twg yog lub yuav tau an dap ib na, hais txog kev ua YouTube es tau nyiaj ntau na. Yog li tsib lub teb chaws lawv ua YouTube es tau nyiaj ntau tshaj plaws yom, hauv qab ntuj khwb na, 2019 no na. Ces lub thib ib no ces Maldives no na, Maldives na. Lub no lub tau thib ib na. Ho lub tau thib ob no ces yog Guadeloupe no na. Lub teb chaws no los yeej txawv txawv thiab, tsis tau hnov pes tsawg thiab lauj. Lub no yog lub tau thib ob yom, hais txog kev ua YouTube es lawv them nyiaj ntau na. Ho lub thib peb no ces yog Denmark no na. Lub no lub teb chaws muab los ces nyob rau ze yav pem, pem no na, pem muaj nab khees pem no na, puag pem qaum ntuj los muab hais, pem qaum ntuj los pem qaum teb lawm na. Lub no yog lub tau thib peb na, hais txog kev ua YouTube es lawv them nyiaj na. Ho lub thib plaub no yog Poland na. Lub no yog teb chaws Poland tau thib plaub yom. Ho thib tsib ces Pakistan na. Lub no nyob rau Asia thiab. Lub no los kuj tau ntau lawm thiab na, hais txog kev ua YouTube na. Tab sis tag nrho cov teb chaws uas lawv them nyiaj li tias khwv nyiaj hauv YouTube tau zoo tshaj plaws 2019 na, ces nws muaj tsib lub li no na. Yog li txuas ntxiv no, kuv yuav coj peb mus saib hais tias tsib lub teb chaws ua YouTube es lawv them nyiaj siab tshaj plaws no na, es lawv them npaum li cas na. Yog li ntawm no yog 1000 view yom. Kev them nyiaj hauv YouTube mas lawv laij ua 1000 view na, lawv muab xaj liaj na, hais tias 1000 view tau npaum cas yom. Nws yog 2018 txog 2019 na. Yog li ntawd lub thib ib no na, lub teb chaws Maldives no na. Lub no yog lawv them 15.47 dollar na, toj 1000 view na. Ho lub thib ob yog Guadeloupe lub no na, lub no lawv them 10.97 dollar na, yuav luag 11 dollar yom. Ho lub thib peb ntawm no no ces yog Denmark, lub no yog lawv them 10.61 dollar na. Ho lub thib plaub yog Poland no na, ces lawv them 9.23 dollar na. Ho lub thib tsib Pakistan no ces lawv them yog 7.54 dollar toj 1000 view no na. Ces ntawm no yog cov teb chaws uas lawv ua YouTube na, lawv tau nyiaj ntau tshaj plaws na, hais txog 1000 view na, hais txog kev them nyiaj na. Ces yog hais tias peb cov video na es peb ua na yom, yog tias peb muaj peev xwm ua tau rau cov teb chaws no lawv nyiam na, ces yog lawv saib na yom, piv txwv tias tsib lub teb chaws no na, es lawv nyiam yus cov video na, lawv cov neeg los saib yus cov video ces yus tau view no ntau, yus tau nyiaj ntau heev na. Ces kev khwv nyiaj YouTube ces yeej qhia tau tias yus ua tau rau lawv nyiam ces yeej nplua nuj tau na. Yog li ntawd, qhov video no kuv tsuas muab coj los qhia me me li no rau peb tau ua kev kawm xwb na. Yog tias tus twg tsis tau paub es tau los pom no los kuj saib coj mus ua kev kawm yom. Tej zaum peb qhia mas kuj tsis lom zem na, li kuv tau hais los ntawd, kuj tsis lom zem npaum li nej mus saib nam os nrov nrov na, hais nto pua view nto, yog hais lab view xwb na. Tab sis ntawm no peb qhia ua kev kawm xwb. Yog tias leej twg nyiam no los kuj coj mus siv yom. Leej twg twb paub lawm los kuj tsis ua cas. Qhov twg tsis zoo los peb sib coj sib kho kom zoo mus rau yav tom ntej xwb na. Yog li ntawd txuas ntxiv no na, txuas ntxiv no kuv yuav qhia tias nej yuav mus saib cov view lawv them nyiaj no na, mus saib li cas no na, nej tuaj yeem mus saib tau na. Yog li nej tuaj yeem mus saib tau na, saib hauv internet yom, saib Google na, hais tias cov teb chaws twg lawv them nyiaj ntau tshaj plaws na, hais txog kev ua YouTube na yom. Yog nej mus ntaus li qhov ntawm no na, no lus Meskas xwb. Yog tias leej twg paub no los mus ntaus raws li no, yog tus tsis paub yom los kuj muab txhais mam li nyeem kom nkag siab mam li mus ntaus li no na, thiaj li tawm los yom. Ces nej muab copy ces nej mus tso rau qhov ntawm no los tau mas. Ces nej mam li mus enter yom, ces nws mam tawm los na. Ces ntawm no yog nws tawm los ntawm no na. Ces nej xav paub ces nej mus click rau kab ntawm no na, ces nws yuav pom li cov ntawm no. Tab sis qhov no nws twb xub tawm los ua ntej lawm na, cov teb chaws uas khwv tau nyiaj ntau ntau yom. Tab sis mas cov no kuj tsis yog cov ntau tshaj plaws thiab. Yog li nej los mus rau qhov ntawm no na, ces nws yuav tawm los yom. No hais txog kev ua movie na, kev ua video yom, ua YouTube na. Ntawm no na, 20 lub teb chaws uas tau nyiaj ntau tshaj plaws na, hais txog kev ua YouTube na yom, lawv them ntau tshaj plaws. Nws muab cov siab tshaj plaws mus rau qis tshaj plaws na, ces nej mus saib tau yom. Tsis nyuaj na, saib yooj yim xwb, saib hauv internet xwb, saib tau 24 xuab moos na. Yog li daim video no kuv tsuas ua los xaus li no lawm xwb yom. Daim txuas ntxiv kuv yuav ua tom ntej no no ces kuv yuav qhia txog hais tias nyob rau cov teb chaws ASEAN na, lawv tias ASEAN yom, piv txwv li tias Nplog, Thaib, Nyab Laj, Khab Mem, lawv tias Campuchia no yom, es lawv ua YouTube, yog lawv tau 1000 view na, lawv tau nyiaj npaum cas no na. Tam sim no nws muaj lawm, rau qhov tias tam sim no nws yog 2020 lawm yom, ho nws twb muaj xyoo 2019 los lawm na. Ho thaum 2017 ntawd ces nws muaj thiab tab sis mas nws tseem me me na, lawv them tseem them me me, them nyiaj na, ศูนย์จุด dollar xwb, nws twb tsis tau yog 1 dollar li cas ntawd na. tab sis los rau tam sim no nws zoo nkaus li lawv nce lawm thiab na. Yog li ntawd, daim video kuv yuav ua txuas ntxiv tom ntej no nws ua txog tias nyob rau hauv teb chaws Nplog yom, ua YouTube lawv them nyiaj npaum cas no na. Yog tias leej twg nyiam thiab ho xav paub thiab no los kuj nrog kuv saib sib caum mus yom, peb kawm ua kev paub na, ua ntej peb yuav ua YouTube, rau qhov tias kev ua YouTube no yog yus tsis ua tib zoo vaj phem rau yus tus kheej zoo zoo na, es yus ua mus txog tog mus tsis taus, yuav rov qab los laj laj pib dua tshiab ces yus poob nyiaj dawb xwb na. Yeej muaj tseeb na qhov no, tsis hais leej twg yeej paub yeej pom los yom. Yog li ntawd ua ntej koj yuav tsim koj channel li kuv tau hais los yom, mas koj yuav tsum paub kom zoo zoo tso koj mam li tsim koj channel na. Rau qhov tias thaum peb tsim kiag peb channel ces poob nyiaj thaum ntawd lawm na. Thiab thaum peb poob nyiaj lawm no mas peb yuav tsum mus kom tau li qhov lawv hais, qhov lawv hais li cas, yuav tsum tau li hais tias 1000 leej neeg caum koj, 4000 xuab moos view ntawd yom, thiab koj tsis txhaum lawv txoj cai no mas koj thiaj li mus tau khwv tau nyiaj na. Yog li yuav tsum paub ua ntej tso, yus mam li mus rau qhov ntawd. Kuv qhia nej tias qhov yus mus qhib kiag yus channel mus tso duab tej niag ntawd xwb nws yooj yim xwb. Qhov ntawd yog qhov yooj yim xwb na, qhov ua ntawd na. Qhov nyuaj yog qhov koj yuav ua dab tsi na, thiab koj yuav siv koj lub sij hawm li cas, siv nyiaj npaum li cas, koob thaij li cas na, hais txog kev ua YouTube na. Qhov no yog qhov tseem ceeb na, yuav tsum tau npaj tus kheej kom zoo zoo txaus txaus tso, ces nqis tes ua lawm ces ua kom yus tsis txhob poob peev na, ua lawm ces ua kom tau tiag tiag na. Thiab thaum yus ua tau tiag lawm yeej tau nyiaj tiag tiag na, tsis dag na. Yog li ntawd kuv daim video kuv tsuas ua los xaus li no xwb yom. Yog leej twg nyiam kuv qhia no los kuj pab kuv tiv tam yom, kuj caum kuv thiab. Yog tias leej twg twb paub no los kuj tsis ua cas thiab na.